Aman Pakai loupi aphun thei le, iding thilsim lah a kei alen pen. Iding ama vachoi lou ding kahim. Kalolhinna, kadam theina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipiuvinte, ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna, nataona ngai hi jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Ni nunung ding ni le thilsem jousen ama ama chonna aphun cheh ding. Chuteng sopi nangma Pakai anga nachonna themna hin chan jou nadem. Kalolhinna, kadam theina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipiuvinte, ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna, nataona ngai hi jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Leivui a pat hinna eipepa, nang toh bang umlou dei ahin, nang toh bang umlou. Asangin na ngailutna, Leng Jesu ka huhhingpu. Thanei chungnung, hatchungnung Pathen. Asangin na ngailutna, Leng Jesu ka huhhingpu. Thanei chungnung, hatchungnung Pathen. Meithai chaga te jong katohpa, lotha um ho jong ngailupa, chonset lhatdamna kot honna in, thet le hot bol in ana um in, gimhesohna tincheng thohlhung in, cross chunga ahung thi. Jesu, ka huhhingpu. Annei chungnung, hatchungnung Pathen. Asang e, na ngailutna. Leng Jesu, ka huhhingpu. Annei chungnung, hatchungnung Pathen. Asang e, na ngailutna. Leng Jesu, ka huhhingpu. Annei chungnung, hatchungnung Pathen. Asang e, na ngailutna. Leng Jesu, ka huhhingpu. Annei chungnung, hatchungnung Pathen. Annei chungnung, hatchungnung Pathen. Phat jong chu, kipatna lam pat theina hung hi tan, phat jong hung lhung tan, sei ma uvin, hilai a touna mun kijih ho hin, atouna le hung tampi kamu nalai jin, hijeh chun, cinema ho hi nang, Saibam, Chamol jong le, Burop Deacon lang ho sese chu hilang, ho lamkai ho touna la hung tou le chun, kipa mitin em ta, mipi touna lhahsam a hung le, hilang chu i ot diuvin, kiti mo uvin, hijeh chun, lungset tah in, Pu Thongja jong kamu nalai in la ama jong. Deacon board ahi kahe nalai hung tou nang chule Sinam ho Deacon board ong chang chang jong. Langai ho lamkai ho touna in hung toupi ding kahin temin. Aban le Central Church a kon hijongle. Tohkhompi Board of Deacon ho, ho lamkai ho jouse chu hung touvin a. Aban le haosa langa jong hin mi ni bou kamu nalai in adang jong. Atou dinga lom ho jong, haosa ho touna hi hung touvin lang. Pate ho hi, patna chu nei ding ahi tan. Ipi jongle, amasatah in tunia, Chunnu Dailim, in thensona dinga, hung ho jouse, amasa in, conduct hina in, achung cheh uva ken jong kipa thu kahin seijin, chule, gamsung, thina manna, lungdonna, tampi um jongle, hiche program kigong te ho pan thei ta dinga phat pha damna eipeh jal uvin Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Hiti chun program te ho hi simlhahna hi nei phat in kating. Tentative program aphat 11 AM anikho 21 January 2022 anikho Friday, Iraini ahin, vaihom ding M Thangkholen Haokip, Houbung Secretary, Sinam Baptist Church kahi tan. Kipatna la special number hi nungah Nemneikim aman ahin sahpeh ding ahin. Phat pat taona hi program a hi Reverend Seilen Haolai kiti ahin, ama hi houbung sunga program ni le thum kisuhtup tah jeh in hung tho tapon, ama khel a hin panpeh dingin Pastor Mohan, Lamkang Khunou Baptist Church Pastor pa in, kipatna taona hi hin khelpeh ding ahi tan. Aban chung le lemna thuseina hi Pu Doujapau Haokip kiti ahin, ama jong hi tutua hi hung jing lai ahin, ahin program hi ahin lap talou ding jeh a, ama khel a insung lemna thuseina hin lahpeh diu chu Pa Hemkhojang Zogampa ama ana hi ding ahin, chuteng le vahchoina sahna khel vah ni teng a kona ingai ding u, chuteng le minister pa phat Reverend T. Thangkhomang Haokip, Pastor KBC number 16 a kona. Tuni kin thupi chu iman ding u chu ting le, maicham program ho mo se kichai phat le lang hall program hi nung hong ding u. Cha chu houlimna te ho, innei te, pu te, hung in te na ban le, vahchoina sa khai na. Na nem le khol a kona ngai ding u, abana nupa te, chule village authority. Cheu teng le vaihah thuseina, Janglal Haokip bepa a kona nei ding u, thangvahna. Ka kipah e, vana ka Pa um ti. Mipi ni sa ding u, phat chaina taona chu Reverend Lettenlal Chongloi, Pastor, Central Church Monu area na hin la ding ahi. Hiche chu program u tuni kimanchah na ding u ahin. Hiche program isim lhau toh kilhon in tuin nungah Kikim, Nemnekim in vahchoila sahna hin neipi uvin tin, aman vahchoila ahin sah jou teng le kipana taona Pu Mohan in ahin nei ding ahi. Insung nom, insung nom pen chu, insung maicham kisemna mun. Chaten lunggel aseina mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun. Pathen chenna chu, inla a insung nom pen ahi. Sum le pai, nei le gou vang hilou. Insung maicham tanglouva kiluina mun. Insung nom, insung nom pen chu, insung maicham kisemna mun. Chaten lunggel aseina mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun. Pathen chenna chu, Pakai phatna kisim jingna mun. Insung cham kilui jingna mun. Pakai vahchoina la kisa jingna mun. Insung nom, insung nom pen chu, insung maicham kisemna mun. Chaten lunggel aseina mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun chu, insung nom Pathen chenna chu, insung inhang dinga jong lungmonna mun. Insung nom, insung nom pen chu, insung maicham kisemna mun. Chaten lunggel aseina mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun. Insung nom, insung nom pen chu, insung maicham kisemna mun. Chaten lunggel aseina mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun. Nu le pa kitahsan tua chenna mun. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯣꯍꯟꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ Hello. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ program ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯁꯔꯒꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯥꯖꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ Tuna program dungjuiyin abana chipei kit u hitin, tua hi lemna thuseina hiding ahin, program a min chung hitalouvin, Pa Hemkhoja aman aphat min chung kilo ta dingin kouna kahin nei in ahi. Hiche lemna thusei mun kiti pen hi, keihon lhanga dinga kapau, Loya pau. Ama phat mun ding chu ahin, aman aphat cha phat an lap lou tah jeh chu, program committee te hon keima in siam. Hichun hitabang phat mun lo dinga in geldoh uva, in sei jeh uvin jong kakipana kahin phong in ahi. Tunin, hiche insung, hiche kachapau, kanaopau, aman hitabang thil ho ahin boldoh a, tunia hi kipana loupi tah, hitabang ahin boldoh ho hi, koiya kon ham iti ahile, hiche insunga ka unu, anu Veikhongai, Vahkholingnu, ama boldoh le ama loupina ahi ti chu kahin phongdoh in ahi. Hichun, program te ho hi tunia sei ding pa chun sei hen lang hile, loupi lheh ding, lolhing lheh ding ahi. Hijongle tunia hi min avet dinga jong vet nom um ta, nakol a ja jong ngai nom um ta, chule miho jouse dinga jong nom um ta program chu ahi, kipana program ahi. Hiti te ho jouse in peuva, ipa Pathen u chu kahin thangvah in ahi. Chule tunia dingin, hiche va dinga hung kikhom program a min chu houbung lamkai te ho, gamsunga inei ho, ja um ta Reverend Pastor, Central Church Pastor, chule hiche eiho gambih Pastor pa hin, houbung lamkai te ho, akho kho houbung lamkai te ho hin, hiche ho jouse hou lamkai ho ahung kisuhto uva hitabang mel lom tah, hitabang phat ho, amaho jeh a lolhin jin, amaho jeh in Pathen kahin thangvah in. Chule hiche a dinga tunia vaihom a eipanpi u, hiche khotol houbung secretary pu ama jong vaihom athem lheh in, chule athusei ahilouleh thu ho, ngainom um tah, chule ja um tah, them tah, program ho ahop thei jin ama chunga kipana kahin phong in ahi. Chule hiche chung chun hin, jet le vei a haosa upa te ho, hiche program, hiche ngailutna jal a hung te ho ahin, chule akho kho haosa, akho kho houbung lamkai, akho kho a khomipi te ho, chule keiho insunga dinga kanupa te ho kiti tante. Hiche insunga Thanggol Lenpi, inu, i u Veikhongai, ama anungsang te ho, kanupa te ho jong chingsel a, bukim sel a, amai kamu jeh in jong kakipana amaho chunga kaphong in. Chule kanu, tua kanu insung langa dinga, kanu insung te ho, hiche ho jong amai kamu in, hiche ho jong Pathen kathangvah in. Chule hiche insunga kamounu Titing, ama nungsang te, ama nungsang lang ho jong amai kamu jeh uvin kakipana kaphong in. Chule hiti te ho jouse program hin lolhinsah dinga, khosung houbung mite ho ahin, insung min program kigong hen lang hijongle, khosung mi atom akai, jet le vei kithopi lou ahi, lolhing lou hin, hiti te ho jouse Hichea nasatah a pan ala jing in, kipana kaphong in. Jet le vei a, insung langa ding hihen lang, khosunga tucha becha ding hihen lang, ipi hijongle, alampi alampi a tunia hung ho jouse hi ngailutna le, hiche insung ngailutna jal a, alen a pansa, aneo chan gei, abonchakei a hung ho jouse, nabonchauvin, amichang cheh in salam kibol tho hijong, ahung te ho jouse, inko langa, becha langa, nupa langa, ahiloule hou lamkai langa hung te ho jouse, nabonchauvin, jana salam kahin pe uve, nei te ho jouse kakhel in. Hichun tuni hin, tua hi, hichea dinga, insung mite dinga lolhin lalna, ahiloule seidoh lou, ipi ham thil tampi um intin. Hiti ho jouse chu kingaidam u hitin, tunia dingin keima, hiche lemna thusei tina, kahin sei. Seikhel tampi, ahiloule seival tampi um jongle kingaidam u hitin, lemna thusei a kahin sei. Hichan chu hitante, kakipah e. Hitichun, hichan chu, kihesah nom khat u hihen lang tun program abana nachal kit u hitin, vahchoi lasahna nunga vannei tengin, hin lah pe ding u ahin, tun ama aphat in kilo dingin kouna kahin nei te. Kaheina dinga, koite neipe a, nisa lhava ho kanopsahna dinga, tui le vandai, tui eichop nau jing, nakhut soh ho kei din kipan jing ahi. Navangbohna kachan ho hi, kei din achamkim in aloupin kalung alhai tange. Nathilsemna khutsoh jal in, namin loupi keiman thangvah jeng tange. Ngol le lhang thingna louna hin sodoh, kho le veng kasim thei nau dam le phaicham. Navanchihna thil nei vangboh in, nakhut soh ho kei din kipan jing ahi. Navangbohna kachan ho hi, kei din achamkim in aloupin kalung alhai tange. Nathilsemna khutsoh jal in, namin loupi keiman thangvah jeng tange. Kadam thei nau le hatna ho jeng jong, nangailut le khutona jal bou ahi. Kachan gol lou phatthei nei chansah hi, aman um hile kachan jou hilou ding. Navangbohna kachan ho hi, kei din achamkim in aloupin kalung alhai tange. Nathilsemna khutsoh jal in, namin loupi keiman thangvah jeng tange. Navangbohna kachan ho hi, kei din achamkim in aloupin kalung alhai tange. Nathilsemna khutsoh jal in, namin loupi keiman thangvah jeng tange. Pathen loupina. Amen. Vahchoi le ngaitah nunga, vannei dinga konin, hiche talent tun, tuni kin thupi a nalut tau hitin, hiche tun, Reverend T. Thangkhomang, Pastor KBC number 16 in Pathen phattheiboh chang puma phat te ho kilo dingin, ama phat kahin pe tan ahi. Phat masapen in, Nangho jouse, Jesu Christa min in chibai kahin bol u. Reverend Pu ahin, tohkhompi, phatah tah a mang thei lou a, ahinkho lim, khat le ni a na um in. Ka ngaito na hile, kimatchat in chun akiboi jing. Hijeng jongle adam nalai chengse, eiho, hitobang kin ho, inei ho hi, kou kit thei lou. Thil khat hung hi ding ahi jeh chun, hitobang phat phau hi alatu le achang thei a um a ihi jeh uvin Pathen avel in thangvah uvin ahi. Chutoh kilhon chun tulai hi kei insunga jong kaloinu hi ihesoh kei uvin, tahsa dammona nanei jeh chun hospital a operation ana kibol in, Pathen henga kana taovin, nangma phasah dungjuiyin, doctor hihen, hospital mun hijongle, apha penpen, kaloinu tahsa sunga dammona um hi, sohdam a um theina ding ti chun, kana taovin ahile, Pathen in eilungset uvin, nangho jouse, ngailutna le taopina toh thu in, operation chu lolhing tah in akibol chai in, nini ham chu hospital a umsah uvin tuhin, a inkote tidam anungsanga hin, kholanga chomkhat um hen, katiuvin, kholanga chun kaumsah uvin. Tuhin akijen in, lolhing tah a operation achelhah thei a, Pathen in phasah le tua jong gangtah a hung dam dingin aumin. Chujongle, mabana damtheng theng nanei theina dingin jong, Pathen henga tao jing u hitin, nangho, nei ngailutna, nei taopina jal uva, hichan geiya lolhing tah a um ahi ti kamu jal in, kachung uva kipa thu kaseiyin Pathen kathangvah kit in ahi. Ipi jongle tuni hi, Papau, Seipau in, ningkum a patsa, ti ding tan tin, in ahin sah pan in, ahin phongdoh na hile, kakipah lheh in. Igamsung uva hin, ilhangsung uva hin, in khat le ni cheh in jong ahung kimu jepjep tan, chuteng le in thah in hoi ti ding ham, simple tah a jongle modern standard ti tobanga aban bana in gel thei uva, tunia jong khat thensoh thei ding a um jal in, ama imacha chu kapanhu thei poi. Phat seh in akiche jingin, asunga kalut jin, anatoh dan kave in, aphat asuhlut dan ho kive na hile, a value hi asangin alen in, hitobang tungdoh thei a, japi hetna chule Pakai Pathen angsunga thensoh theina phat pha in got ho chunga, ama le anu hin, a insung mite ho chunga kipa thu iphong uvin ahi. Pathen Bible theng khat hin simdoh kating. Proverb bung 24 chang 3 chang 4. Chena a kona in kisadoh ahin, chule hetkhen them jeh a kiphutdet thei ahije. Chuteng le hetna a kona insung dan jouse, adimset a thil manlu tahtah le lunglhai lhaina haona kidipsuh ahi. Pathen in athutheng isimdoh than phatthei boh pi tauhen. I Bible uva chun imu uvin, chena a kona in kisadoh ahi, atin. Chena kiti hi hoiya hung kon ham? Chena kiti hi Pathen a kona hung ahi. Pathen in chena apeh a chu tunia inaopau, ichapau, sopipau in hiche Pathen peh chena chu amanchah a, Pathen in asemsah thil ho jouse chu ahin suhtoh a tunia hi in hoitah, inpi lhing tah, in hao tah khat a ahin tundoh, ahin sahdoh ahi. Hitia chu, hiche chihna hi mihem a dinga jong ngaicha mama ahi. Mihem a dinga khoh pen khat chu chihna ahi. Chihna kinei tengle hin Pathen jong kihen ahi. Pathen chu ipi ham? Pathen thilsem ipi ham? Chule Pathen chu koi ham? Pathen le eikikah ima jouse, ihimo ni, ilungnop mo ni, igitlou ni. Hichu chu chihna ahi. Solomon lengpa jong chu Pathen in amangin akimusah in, thumin, nathum chan nakipe ding ahi ti hin Pakai Pathen chun aseitan ahi. Hia chun Solomon in, Pakai, nami hijatpi hi iti kapui ding ham, iti kahuhhing ding ham, iti kasochat sah thei ding ham? Namtin, chitin, gamtin ho angsunga hiti ken kahoi jou thei dem? Nakilhen nachate Israel nam mite hi hiche hoithip theina ding chihna se le pha chu neipen, tin atao tan ahile Pathen alunglhai behseh in, ataona chu Pathen lungchang ahoi khan ahile, Pathen akipah behseh in, Solomon, nangin loupina ding, letna ding, lalna ding, haona ding, minthanna ding, jat chom chom tampi hijat lah a hiche jouse sanga se le pha, hetkhen theina neipen nati hi kakipah behseh in kalung alhai tange jeh tin, nathum lou jouse nakipe in Pathen thangvah in umhen. Hichu chu chihna ahi. Hia kon chun ama hiche in akipe in, tumasanga jong ama tobang kimu kha talou ding, tunung teng jongle ama val a ching umlou ding ti hi Pathen in athutep peh chu ahi. Ahile achihna le thepna ho chu ahung kithang tan, akimvel a gam jouse ho, leng le lal ho jong kidang asah tauvin, jat chom chom Solomon chihna chu kithang tan ahile, ave ding le itobang a chihna nei ham ti patep ding hi mi hi akigo so so tauvin, Sheba lengnu jong chu ache in, test agabol tan. Thu adong tan, athudoh chu mihem in gangtah tah a aseidoh thei ding, adonbut thei lou ding thudoh hi chu. Hichu chu adoh um tan ahile, Sheba lengnun adoh chun Solomon in baitah in adonbut thei tan ahile, kidang asah in, hichepa hi Pathen a kona chihna anei ahi ti chu kichen tah a amu thei jin, Pathen athangvah in, hichea kon chun sana dangka thil tamtah apoh ho jouse chu Solomon lengpa chu ana pe ti chu kimun, Pathen thangvah in umhen. Hichu chu chihna ahi. Tunin jong in isahdoh thei u hi, in itundoh u hi, chihna jal ahi. Hichu chihna chu hoiya kon ham, Pakai Pathen a kon ahi. Chule hetkhen themna inei jeh uva hi, in chu kiphutdet ahi, ati. Hui hung nung intin, go hung intin, jat chom chom asuse thei ding tampi chu hung um thei ahi. Hiche ho hung teng le chun, adet tah a chen thei ding le um theina ding in chu phudet thei ahina ding hetkhen themna pia chu Pathen ahi. Hiche chu anei jeh a kona kiphudet theina anei ahi. Chule, chuteng le hetna, knowledge kiti ahin, insung den jousea thil manlu tamtah akoisah thei je, ati. Hetna iti pau, eiho chu chihna isei uvin wisdom, tuna hetna iti pau hi. Hetna jal a chu Pathen in eipeh u hettheina a kona chu insunga aden aden, aka aka, aroom aroom inei ho jouse ahi. thil manlu tah tah tampi i koi thei u ahi. Insunga hung khanglen ding i chateu, pasal ahi numei hijongle, amaho hi phatah tah in hilthem uva, lekha simna phatah tah i pe uva, aphat kitoh tah tah ahin sim teng uva lam ho chun manlu tah tah hung uvin tin, goulu tah tah hung uvin tin, sana dangka ahin pulut thei u, chihna thepna ahin pulut thei u, IAS officer ahung thei u, MPS officer ahung thei u. In neocha a i kisah, in neocha kahi, in hoimo tah kahi, i kiti uva, i kitahsan lal kei vang chu Pathen in mihem atun teng a chun, lentah jong ahin tundoh thei ahi. I heuvin, Bungpa kiti khoneocha khat Chahsat koma um ahin, hiche khoneocha chu Pathen in amangchan ahile, Chief Minister hin pu thei chule MP kai thei, Pu Rishang Keishing chu Manipur Chief Minister term thum lang apu jouvin, MP ang term ni ham term ham ana pu jou chu. Pathen in mihem amanchah teng a la kiting jou lou hin, in neocha khat in lang, khoneocha khat hijongle, milen tah tah, miloupi tah tah sepdoh mo thei pon ahi. Hichun tunin jong, insunga hetna i nei jiuva, Pathen a kona hetna chun thil manlu tah tah tampi ahin semdoh ding ahi jeh chun, hiche chu in neipa, in neinu hen lang asunga um ho jouse ihiu jongle, Pathen a kona hetna hi angaichai, deiumcha ahi, ti het banga tunia hi athah beh a jong i kingaito uva, thil manlu tah tah ho koi ding le thil manlu tah tah sodoh sah dingin in hi i kitem uvin ahi. In kiti hi sappao a chun, miching mithem a chun home sweet home ati uve. Ei pao a chu kile lou le, in tui in lhum ti di chu. In lhum in tui kiti chu um thei pon. Ahinla, mihem acheng insunga ho chu kilungto tah a chen uva, Pathen maicham agin jing a, Pathen alhai jing uva tahsanna um teng le chun, in lhum, in tui kiti chu hung sodoh thei. In hoitah kisa hen lang, asunga cheng ho sese chu khamna le ngolna ngen ben kisa hen lang, chuteng le kina kina jing hen lang, kiphunnoina um jing le chu chu in lhum, in tui hi thei ding hinam? Tunia Pathen in in eipeh u hi, thil jouse hi i vet val, i vet vetna le hin, in kiti a hin akipan in ahi. Pathen hou jong insunga hung kipan te chu achah in ahi. Chuteng le politics i ti jongle insunga hung kipan ding ahi. Lekhasim, education i ti jongle insunga hung kipan ahi. Chukit teng le lou lho thingpo farm bol hijongle insunga ahung kipan in ahi. Hia chu in kiti hi semtil a Pathen in institution jilmun ni ana phutdoh in, kichenna hin chule in ana hi. Hiche thupi tah Pathen in eipeh u chu hin, hiche in i kisah pau hi, nisa lhasa a kona kiventup theina ding jong ahin, go le dai hui a kona jong kiventup theina khat jong ahin, hitobang in sa thei a i um u chu Pathen i thangvah uvin ahi. Ganhing gancha ho jeng jong in akisah anei cheh uvin ahi. Lekha kasim lai in, To the Skylark kiti khat aum in, poetry khat. Skylark chu vacha in akiminvo in, hiche vacha chun abu neocha khat akisih in. Hiche chu dalhan jingkah khong vah teng le aleng in, gamtin muntin gamla tah tah aleng mang jou le ti chu. Nilom kei in kol lang phai lang a gajon in achen, an le cha aganen, nilhah lang teng le chun ahung kinungle kit in, abu neocha khat asit amun lai chu aholdoh cheh cheh in ahung lhung kit thei, ati ni. Ahung lut kit ji. Aheimil poi ti chu. A in neocha khat chu. Eiho mi tamtah hi i in kiheimil ji chu. I taona mun kiheimil ji chu. I maicham bolna mun kiheimil ji chu. Pathen i thangvah jingna, Pathen phatthei i boh phat le, haona, boltheina, letna, chihna in peh a hiteng le chun, Hiche mun chu kiheimil jeh a mun chom kidel ji chu. Hiti tobang hi mihem a kium nom jeh in, tuni hiche hi Pathen in itundoh, Pathen chihna thepna ipeu, hetna ipeu itundoh in ahi jeh chun, Pathen a haimil louvin pang jing ute tia chomcha iseidoh u hintin, thupi tobanga tilkhouna kaseina chu hichan chu hung intin, Pathen in eiho jouse a ding athan phatthei boh peh tauhen. Tuhin, in honna lampi chu in nei u hitin, hiche ni dinga chun Pathen thu khat le ni hin sim inge kating. Jou tengle in kan hon ding, kot kan hon jou tengle, alut thei thei insunga ilut uva, maicham khat isem dingu, taona khat inei dingu. Jou tengle hung kile kit uva, hichea hi program chu abana ichal kit diu te. Ahin, chule aji insung mite ho, damna hinkho napeh a, insah apoimoi, inchenna khohsah tah a, nangin phatthei naboh a, lung le tha napeh a, hettheina napeh a, chihna napeh toh kilhona, chule lunggel tamtah lutna in ahinsah a, ahin bolna chunga, kitohkhahna thei, kisuhkhahna thei, hinle khutchoi a kona nahoidoh a, gam a chena henlang, in a chena aumna hijongle, alungthim pumpi a in ajo sunga, damtah, tahsan damna napeh a, chule lunggel theina napeh a, phatthei naboh jal a, tunia insah chai a um a, mitin mitang, u le nao sopi, gol le pai hon kou khom a, nangma mina hiche in hi lut thei le thengso thei dinga phat pha neipeh jal un, ama jal un kakipah namin kathangvah e. O Pakai, nangin ama jong phatthei boh jingin lang, damna pe jingin, chule insunga anu ahin, aji achate jong phatthei naboh jing tin katao u ahi. Hingjing Pathen, hiche in kisa hi nangma semsa thil ho jouse kimangcha kisem ahi jeh chun, nahenga kataovin, Pakai tunia hi kahondoh diu hitai, neisuhdat peh uva, nangma thu dungjuia nachate kachon jing thei in kataovin ahi. Hiche insunga lut jouse midih lut hen lang, chule mi kitah lut hen lang, chule hiche insunga hin naloupina kiphong jing hen lang, nangma mintheng kiphah jinga, nanga dinga loupina jing jing hithei in kataovin ahi. Migucha migilou miphalou ho a kona neichomkhat uva, nalungdei banga in hi akimanchah jing thei in kataovin ahi. Ipi jongle tuni in akimangcha ho jouse nangma semsa hijongle, kasuhto uva kasem ahiuvin, achengte ho le agihte ho le lut ding ho jouse, nangma min loupi kiphondohna, chule hiche insunga hi taona puma kaum jing theina din neikithopi uvin tin, nacha hat loupen tah in kataona ho lungset tah in neisanpeh in ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Mipi ibonchan ane ding u kei lungset tah in. Hitoh kilhon chun, tuni nisim 21, alha 1, 2022, tuni den phat tah hin, keima, Reverend T. Thangkhomang Haokip, Pastor Gambih number 16 in, hiche in hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahon ahitai. Alut thei jouse lut u tin insunga maicham hasi. Pang louvin, ana kiumsah kha thei jin. Ahinla tunia Pathen mi lungset dungjuiya, ichapa uvin, chule anu le insung mite hon, Pathen thilsemsa ho ahin suhtup uva tunia in nomtah ahin tundoh thei jal uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen hi suhmil thei hoi ahipoi ti akilangin, hiche insunga hin Pathen in amite chunga lungmonna pe jing henlang, chang lensah tahen. Keiman taona hi nei kate, mangthumpina. Pakaiyin, kasopinu hi, achapa hi, amounu hi, atute ho jouse, nasama navahsah bangin, amaho chunga, chule a-insung uva, namai ngat jingin lang, vahsah jingin tin nahenga kataovin ahi. Phattheina chamkim tamtah napeh ho chunga jong hin, amaho jong chang jing uhen lang, lolhinna phatthei ahin, damtheina phatthei ahin, kipana phattheina ahin, chule loupina phattheina jong hin pen tin kataovin ahi. Natse, veise, hise, lang ho jouse a kona nahoidoh a, damna chan uva, hinkho nei jing theina diuvin jong kataovin ahi. Chule, leilama natoh natham ho, abol ho jouse uva jong, nangin phatthei boh in lang, alou gao, alou ma chunga ga sepdoh thei ja, a-inkhon uva jong ga sepdoh thei a, hiche chun amaho dinga kivah theina le kihinso theina pan theina ding jong nahenga kataovin ahi. Gancha avah ho jouse uva jong nangin phatthei boh in lang, punna le lolhinna hin pe jingin tin kataovin ahi. Chule hiche atundong insunga hi nangma lhagao achen jinga, nangma toh aumkhom uva, Pakai sumil louhel a, ajingkah nilhah seh asun teng jongle, nangma toh kivop jinga insung ahi thei ding kataovin ahi. Pakai loupina kiphon jing hen lang, migilou miphalou, gucha lacha a kona hin chomkhat in lang, kitup tah le thalom tah a achen uva, chamna lenpa ahung pen banga, keiho dinga chamna hitai kati bang uva hi, amahon jong chamna tah insunga chamna anei uva, Pakai natoh jing thei ding kataovin ahi. Hiche insunga kona lekhasim chapang hung kisepdoh thei uva, chena thepna hin nei uva, hiche chun khonung tengle namin loupi kiphondohna chapa chan hung sohdoh uva, insunga val ham nahin peh a, loupina dimset insung hi thei ding kataovin ahi. Pakai maicham akitundoh a, lhaso louhel a, thase louhel a, nangma maicham asem jing thei ding kataovin ahi. Hiche insunga kona nalenggam natong mi hung kitildoh thei a hung thei ding kataovin ahi. Sa le lang a u le nao, gol le pai, nangma natong ho hung teng jongle, chamna le lungmonna um thei uva, kipah tah, thanom tah, kicholdo thei uva kihoulim thei ding kataovin ahi. Thilphalou, thilphalou jat chom chom a veikan hilouva, sum le pai jat chom chom a veikan hilouva, nangma deilou lou jat chom chom a kiveina in hilouva, kong phatah in neitah, kong in neitah, ahithei banga in hoitah, in guntah a sohdoh thei ding kataovin ahi. Hingjing Pathen tuni in ahung kikhom chengse in ama dingin, hiche mun a dingin kataovin, nangin phattheina bohsah a vel a hin boh kit in lang, hiche maicham kahin sem in, nangin neisuhtheng peh uva, nagam thenga neilalut peh uva, gimnamtui a neisan peh uva, malai mi masate hon maicham ana bol jiuva, pumgo thilto ana toh jiuva, nangin gimnamtui a nasan peh a phattheina boh a, amaho dinga chamna le kipana lungmonna soh bangin, tuni jong hiche maicham neisan peh uvin lang, kipana le chamna gimnamtui neisohpeh tauvin katiuva, kataona ho jouse hi ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Hitoh kilhon chun tuni keima Reverend T. Thangkhomang Haokip in hiche in hi Pakai Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thenso hitoh kilhon in, tunia kipatsa chenpanna lupan thei tai tia phondohna kanei hi. Pathen in acheng ding jouse tonsot in phatthei boh tahen. Tun, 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 tun. Tuni kin thupi pen chu Gambih Pastor Pu a konin in chai tauvin. Tua hi houlimna phat hung hi ding ahin, houlimna chu program a anoi langa NB a chu kimu ahin, koi tabang houlimna nei nom in, contact pa toh, contact pa hetsah ding ahi ti chu ahin, hitia Hiche dungjuia chu, hilanga hetsahna umlou a le hiche program dungjuia chu ichang pei jing diu ahin. Tuchan in hitabang holumna nei ding phat chu aum naipon. Ipi jongle tuin, program te ho abana hin che pan ding ahin, houlimna phat a hin pat ding ahitan. Houlimna phat a hin nei masapen ding chu inneite ahin, tun inneite ho aphat hi kilo dingin, kouna kahin nei tan ahi. Insung milang, u te ho, pa te ho, nu te ho, adang dang seinom um jongle abana ana hi jing intin. Tunia hiche lai kin kineina a, ahi dia, kin thempu a eipanpiu, Pu Pastor, Gambi Pastor pa, chule phat te ho, program te ho, kilom tah a, tu phat chan a eitolpeh uva, Pastor pa ahin, chule conductor pu, houbung secretary pu chunga kipa thu kasei in ahi. Chukit le, Pastor Reverend Central Church Pastor pu ahin, chule Lamkang Khonou Pastor pa ahin. Ating le hou lamkai, Gambi lamkai hihen lang, KBC Vice President pa jong ahungin kipa um lheh in. Hitia, alam alam a houbung lamkai ho hijongle, tunia hung kalsong ho jouse chunga jong, insung mi kabonchauvin kakipah uvin, nangho jal in Pathen kathangvah uvin ahi. Chukit le kapute ho ahin, aban teng le kanupate ho ahin, tuni hi pute jong ngailutna neitah in ahung kalsong uva, nupate jong hahsatah jong hijongle, genthei hahsatna umlou, um henlang hijongle, keiho ngailutna jal a, nangho jong jochan a pan neihung lahpeh uva, natuteu, nachateu kin a nahung lhah jiuvin jong, pute ho le nupate ho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chukit le, houbung min a hung kalsong, akho akho a, Alchayang houbung ho ahin, chukit le Gambi sunga houbung ho jong, houbung min a Gambi sung ngailutna le keiho ngailutna jal a, houbung min a hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in, u le nao, nu le pa, tuchung kin hi thengtah a sei in chun, lekha jong hi hom chu kahom nan, ahivangin tampi kahom pon. Hilai a chun themkhat iti sei ding ham, eiman iha ngailut dehset ti ding ahitan. Golvah gollhah ho banga igeldoh jouse chu kimoh kou kou talou ahin. Themkhat kagel a, hitia chu nu le pa te nang khojin khovei a hijongle, hiche ho kahin minphah tah hin, nangho jong tuni chu kin le dong Gambi sunga jong mun chom chom a lhang sunga jong program um jeh chun hunga kile loi jong chu um thou tan. Hijongle program ni le thum hi henlang hijongle, ngailutna jal a hung kalsong nu le pa te ho, loi le pai, pi le pu te ho jouse, nei ngailut lou le nei khohsah nau jal in nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chukit le hiche in hi kei gel toh kasah hi kituh behseh lou dan ahitan. Kei chun neocha khat ding, ahilou le jangkhai thana bol dinga chu kana kigon ahin. Ahivangin la Pathen thilgon jong hintin, kakigot le kei gel sanga in jong len jo kasungin, sum jong kei gel sanga tamjo kasumangin. Hiche laiya hin kagel in hile, hiche in kasah hi mi konkhat dingin chun tu chunga hi kasei bangin chun, konkhat dingin chun imacha hilou ding ahin. Kar homa loi le pai ahilou le gamtin gamchang Lamka lang hihen lang hoilai hoilai jongle, hitia hi bol ding kati kit na le, oh, in lal tah isah vanga tu khang a chu hoi hi ipi ding ham katin kaja acha kit in. Ahile houbung mite ho seh seh toh hin, nilhah khat toh Pathen mina kithenso ta ding ham ti hi kangaito kit na hile, Kei le kanu hi kadam sung hon a, hitabang hi kabol doh hon ding, kabol doh hon lou ding, seithei hitalou ahi in. Hitia chu kalungni hi kibat tu, kibat tu a. Ahi jongle, lenpi jong soh ding hilouvin, neocha behseh jong hilou helin, ijit ivei a, ingailut cheng kikou khom hen ti chu, kahung kigel lhah nau ahi toh lhon a chu, hia chu eiho, hiche kin hi hung kibol ahi in, kasei bangin chun, ami dingin chun imacha ahipon, o, khuchi pen tah jong chu itipeh mai thei nauvin tin, tunia hiche laiya, Second Corinth bung 9 chang 15 na hi kalunga kilang Pathen in eipeh Bible chang khat nin chun kagel in, ipi jeh ham itile, hiche in kasah hi mi dinga chu imacha hilou ding ahi in, ahinla kei a dinga chu kagel a hile, kei tundoh thei chi chu hitalou ahi in, sum le pai lut hi kahisah ma le. Hiche laitah hin Pathen in kei a dinga lampi ahin gonpa jal a hi, hiche in katundoh jeh a chu, tunia hiche laiya, Second Corinth bung 9 chang 15 na hi Pathen thangvahna dinga kaboldoh, katundoh hi Pathen jal ahi, sum le pai hi anang, thing le song hijongle Pathen in eipeh jal ahi tia chu, hiche Bible chang hi kahin kikoi ahi ti jong chu kasei nom in. Chule hiche in hi, amin in atong atham kei hijongleng, kanu hi aban le thi henlang, ama thi masa henlang, kei thi masa jongleng, hiche in hi kanu min a kasondoh ahi a chu, ama khonung tengle hung thina hin nei ta jongle, ama lim noiya hin kaum jinge ti hetna chu Chunnu Dailim In tia hi kakisah ahi ti jong chu, in min jong chu kahin sei kit ahi in. Hiche in kasahna hin kasei bangin chun sum le pai hi kahom tho mama jingin, mistri gui dinga chu sum le pai kahom tho in. Hia chun keiman ahithei khamkham in kipat tange tia chu kana bol le, ahi tin khosunga ka u Thanglet ahi in, chule ka Ganglal boi. Amanin jong seisei lou helin in kapat pat in chun ihung kithopi lei hunin, ahung kon lei hunin. Hia chu amani toh chun kakitho a, tinkhu chan gei hi, u le nao ho khat le nin jong ihu nauvin. Ahijongle amani hin tinkhu na chan gei hi pan ilahpeh hun ahi in. Katip jong ahipon, kachanga kabol chu kahithei lou ding ahet jeh hun a chu amani chu ihung konpeh jing hun a le. Amani chunga jong hin kakipana asangin, amani jal a jong hiche in hi kitungdoh thei ahi ti jong chu, amani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chukit le kasei bangin sum le pai akihom tho jeh chun adang chu eiman themthem a akibol, akibol a hile. Ivet le imacha ahilou vangin kum khat lhingset hi kasah ti ding ahitan. Nana chu tu chunga hi hung kithen suh ahin, tua jong hi kichai theng behseh lou, aneng athoi jong hi bol ding jong chu um nalai ahin. Ipi hijongle phat hi ivet na hile akidih sot behseh jeh a chu tu chunga chu ipi hijongle kigong tahen ti chu ahi toh lhon a. Program hi kahin gon uva le insung mite hon kagel sang u le, keiho ngaito sangin, houbung mite hon eingailu kit in. Hichun keiho gel sanga thupi jo le hoijo cheh ding hin, ipi pi ham eihin bolpeh kit uvin ahile. Keiho gel sanga hoijo le thupi jo a, hall hi adang decoration ima jouse jongle eibolpeh, pan eilahpeh u houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chukit le, kapa Solet, ama chunga jong kakipana kasei nom in, hiche in mun hi kituh behseh lou ahitan. Hia chu kin le kigong ta ding. Ahi ti phat na chu ama chu ipi lo ding ham hung in ahung kivan in ti chu ama kana not dan jing a le ama le Paocha in jong, gari chu ahin pui hon a, ni ni jen khatvei ni a pat jani chan gei a chu hiche leitol hi kaphet kit u le, tua hi nomtah a eisohpeh hon ahi jeh in kapa chunga jong kipa thu kasei in, chule gu le thing hi hanang ipi jongle angaicha ho jouse aman kei kisaboi lou hela eibolpeh jeh in kapa chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chukit le hiche in thensona dinga hin kanao Lenpu ama jong hi kasuboi lheh jingin, card ho hi taring kati phat na chu ama kapumnat dan jing le, jan khat athil alo toh ahung vaikon jingin hiche laiya hin jan pung 9 pung 10 chana chu gangchel a card ho jong chu isemdoh peh a, isempeh kit phat na chu hiche lang sese nang nahop ding hita, noi lang sese ama kanot den kit ahin. Hia chun ama jong ngailutna jalin hiti ho jouse tunia kilom tah a ama jal a mi hijat pi koukhom a um thei jin kanao Lenpu chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chukit le ka u teni ahin. Amani jong tuchung kin a hin ajo khamkham hun le abol thei khamkham in pan ahin lah ji hunin ka u teni le a insung mite ho jouse chunga jong kipa thu, keiho konin jong kipa thu kasei kit uvin. Chulai ja in lut dinga kiti phat in chun insung hi ahom kiu tauva kilut ding ahi phat in chun ka u Chamula, ka u Luminthang phone kabol kit in, nahung a touna hi neihung sempeh lou a le aji um tahih ta chu kamo sei jing ahin. Laiya chun ama jong hapta khat bep ahin, hung a hiche touna li hi kasemsah kit ahin. In lutna lap teitei ding ta chu kano kit le jan jong le pung 9 chan gei a lai a kivah a toh kit ahin. Jingkah jong le jingmut talou matah kithou kit ahin. Ka un jong ngailutna neitah in aphatcha lutna thei dinga, kei gel sanga phajo le hoijo, kangansena, kangaichatna ho eisuh bulhit pi jin, ka u chunga jong kipa thu kasei kit in. Tu chunga an hon tuikhai dinga ngansena chang nu le pa te ho, tute chate ho jouse hijongle, achung cheh uva jong amaho jong kimtah a, jan le imu khop lou hela, tu jingkah jong matah a pan eilahpeh uva, aphatcha mipite ho an neh tui don eipeh nau chunga jong, tu chunga lhacha pang, chule cha hi hanang, reception a pang teni hijongle, kina dinga min phahna kinei ho jouse jal a, akingansena cheh boi lou hela, eitohpeh jiuvin jong, tu chung kina dinga min chunga houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule kabepa ama jong aboi lheh jingin, achu tu chung ho hi akikipe ahi jeh a chu koi haosa thu, koi chaga thu umlou pia, en jong phai tile khuti tang, khati tang kiti kom ahin, ama le a inneipi jong ngailutna neitah a tu chunga hi insung kin jouse hi eitolpeh hon jin kabe teni chunga jong atumbeh in kipa thu kasei kit in ahi. Kipa thu ngan ngan hi sei ding tampi kanei jin. Kati bangin chun seijou kei jongleng tuni nilhum jongle kasei chim lou ding ahin. Ipi jeh ham itile tuni khal a kakipana ding hi kipana dang aum naipoi kiti jongle kijou lou maithei ahin. Ihinkhoa dinga inei khah lou ahilou a le ijo lal khat athah beh khat hung kibol chu kei le ka insung mite dinga chu kipana hi sang mama ahi ti chu ahin, hijeh chun ipi hijongle tunia dinga ahung kalsong ho jouse jong Pathen in phattheina boh hen lang, nangho jong tunia phat mantam tah nahin suhlut nau chunga ijakai, keng lama hung hi hanang gari a hung ho jouse hijongle nachung cheh uva Pathen in adol cheh in phattheina boh soh kei u hen ti jong chu kaseina hi hen lang, alhinglel avat um jongle insung mite dang dang in seithei chan jong chu hin seinan tin, ipi jongle kei a konin sei ding tampi kanei in, hijongle tampi kasei lah hin, kasei nompen chu kipa thu ahi jeh a chu kipa thu ngan kahin sei hin tin, seikhel seival um jongle Pathen minin kingaidam u hitin, isei lhinglel a um jongle Pakai minin kingaidam u hite ti chu achaina kasei nom hinte, kipah e.